Atuu! Miihere bo atuu kɛmiiba I Speak Ga. Yɛ I Speak Ga, wɔkaseɔ nii, wɔshwɛɔ, ni wɔkɛ Ga wiemɔ shɛjeɔ wɔmii, ni wɔkɛjieɔ wɔhiɛtserɛ. I Speak Ga bɔɔ mɔdɛŋ akɛ yɛ wɔnitsumɔ kɛ wɔnifeemɔ mli lɛ, wɔmiaa wɔhiɛ akɛ wɔbaaha Ga krɔŋŋ aje kpo, Ga ni mli tse ji wiemɔ ni wɔtaoɔ ni wɔkɛtsu nii yɛ I Speak Ga. Wɔyɛ nikasemɔ, wɔyɛ shwɛmɔ, wɔyɛ adafitswaa kɛ nibii srɔtoi pii. I Speak Ga yɛ kɛha mɔ fɛɛ mɔ. Mɛi ni kpaako amɛkaseɔ Ga, mɛi ni wieɔ Ga momo, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ Ga wiemɔ. No hewɔ ba ni obafata wɔhe. Kasemɔ nɔ ko. Ha wɔle ojwɛŋmɔ. Ni bi sane. Nyɛhaa wɔkasea nii. Nyɛhaa wɔkɛ Ga wiemɔ atsua nii. Baafata weku lɛ he ŋmɛnɛ. Obaanyɛ onyiɛ wɔsɛɛ yɛ Instagram. I Speak Ga yɛ Instagram. Wɔyɛ Twitter hu. I Speak Ga. Obaana wɔ yɛ Twitter. I Speak Ga. No sɛɛ, kɛji otee Facebook hu lɛ, I Speak Ga yɛ jɛi. I Speak Ga yɛ Facebook. Obaanyɛ onyiɛ wɔsɛɛ yɛ jɛmɛ. Ofainɛ kaaha ohiɛ kpa nɔ hu. Yaa YouTube, wɔyɛ YouTube, I Speak Ga. Ni onyɛ subscribe. Kɛji onyɛ subscribe yɛ YouTube lɛ, ofainɛ kaimɔ hu ni onyɛ ŋmɛlɛ bibioo lɛ nɔ. Ŋmɛlɛ baahɛle bo shi, ni be fɛɛ be ni wɔkɛ video hee baafɔ YouTube lɛ, YouTube baatswa bo adafi, baajɔɔ otoi ŋmɛ, baaha ni ole, ni obaafata mɛi klɛŋklɛŋ ni baana wɔ video yɛ YouTube lɛ. No hewɔ kaimɔ ni onyɛ ŋmɛlɛ bibioo lɛ nɔ. Ofainɛ kwɛmɔ wɔ videos. Video lɛ ni wɔkɛshwieɔ YouTube lɛ, kwɛmɔ. Kɛji okwɛ video lɛ ota, nyɛ like. Ofainɛ hu shi comment. Ŋmaa nɔ ko, ŋmaa wɔ wolo. Hani wɔle nɔ ni ojwɛŋ yɛ video lɛ he. Jɛ no sɛɛ, obaasumɔ akɛ shi kɛji wɔ video lɛ tsɔɔ bo nɔ ko, aloo ona he sɛɛ, obaasumɔ akɛ shi oja hani mɔ ko nine ashɛ nɔ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ opia wɔyisɛɛ yɛ I Speak Ga. Oyiwaladɔŋŋ. Kɛji oyɛ sanebimɔ ko, aloo ŋaawoo ko, oyɛ question, oyɛ suggestion, oyɛ ideas, ofainɛ ha wɔnine ashɛ nɔ. Ŋmaa wɔ wolo. Shi comment. Ŋmaa wɔ wolo ni oha wɔnine ashɛ nɔ. Hani wɔnu ohe yɛ I Speak Ga. Obaana wɔ yɛ Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Agbɛnɛ hu obaanyɛ oŋma wɔ email. Naa I Speak Ga, wɔbatswa bo adafi. I Speak Ga kɛ nitsumɔ hee nɛɛ eba koni wɔnyɛ wɔkɛ Ga wiemɔ aya shɔŋŋ. Ni wɔbaafata weku lɛ he ŋmɛnɛ. Baafata wɔhe ni wɔkase Ga. Baafata wɔhe hu ni wɔkɛ Ga wiemɔ lɛ ayashɛ shɔŋŋ. Enɛ ji adafi ni mikɛnyiɛ ŋmɛnɛ. Tswa ni omanye aba. Kaimɔ ni onyiɛ wɔsɛɛ yɛ social media. Abaana bo. Tswa omanye aba. Ofainɛ, nyɛ like, share mɔ video nɛɛ, ja, shi comment, ni kɛji oyɛ YouTube lɛ, subscribe mɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Abaana bo.